Moi, je suis Ariel. Et moi, je suis Arnaud. Venez, ce n'est pas là que je vous logerai. Votre gîte à l'heure est par moi préparé. Je prétends un lieu sûr mettre votre personne. Me connaissiez-vous? Ah, mon visage frivole dans cette occasion. Rends vos sens effrayés. Et c'est à contre-cœur que si vous me voyez, je trouve dans ces projets l'amour qui vous possède. N'appelez pas en désir le galant à votre avis. Il est trop éloigné pour vous donner secours. Si je l'adore et vous jouez de ses tours, votre simplicité qui semble sans pareil me demande si on fait les enfants par l'oreille. Et vous savez donner le rendez-vous la nuit. Et pour suivre, alors vous devez sans bruit. Pourquoi entrez-vous? Ah, c'est grand tour en effet. Je n'entends point de mal dans tout ce que j'ai fait. Suivre un galant n'est pas une action infâme. C'est un homme qui dit qu'il me veut pour sa femme. Je suis une connaisseuse et vous m'avez prêché qu'il faut se marier pour ôter le péché. Oui, mais pour femme, moi je prétendais vous prendre. Et je vous l'avais fait, me semble, assez entendre. Oui, Léa, vous parlez franchement entre nous. Il est plus pour cela, selon mon goût, que vous. C'est vous, le mariage est fâcheux et pénible. Et vos discours en font une image terrible. Mais là, il me fait si remplir de désir que... Sinon, c'est le plaisir que pour se marier, l'un de mes désirs. Ah, c'est que vous l'aimez, très très. Oui, je l'aime. Et vous avez le droit de le dire à moi-même. Mais pourquoi tu n'es pas dans le dire, je pars? C'est un bien vous aimer, en pertinente. Hélas, est-ce que j'en suis, mais si j'en ai la cause, et je n'y songerai pas lorsque ce fut la chose. Mais ce n'est pas des autres amoureux désirs. Le moyen de chasser ce qui fait du plaisir. Et ne savez-vous pas que c'est de notre plaire? Vous pensez tout que maintenant, peux-tu vous faire? Qui est très bien exigé d'être réjoui. Vous n'en aimez donc pas? Vous? Oui! Hélas, non! Comment non? Voulez-vous que je mens? Pourquoi ne m'aimez pas, madame l'impudente? Mon Dieu, ce n'est pas moi que vous avez donné! Que ne faites-vous comme lui fait aimer? Je ne sais pas ce que je fais. Je me suis déporté de toute ma puissance. Tous les temps, je l'ai pris de l'autre côté. Vraiment, il en fait son d'habitude plus que vous, car en plus, j'ai aimé mon corps de femme. Voyez comme raison de pour la vilaine peste! Je l'ai mal connu pour ma foi là-dessus, une sotte. On sait plus que le plus habile homme. Puis fort et demain, votre esprit se consomme, belle raisonneuse. Est-ce qu'en si longtemps que vous aurez pour lui, il y avait défense? Non, il vous rendra tout jusqu'au dernier double. Là, des certains mots, on aurait des tirs au double. Me rendra-t-il coquine avec tout autant de pouvoir, les obligations que vous pouvez avoir? Je ne vous promets pas des plus grandes comme ça. C'est rien que les soins d'élever votre enfance. Vous avez là tout en bien opéré, vraiment. Et m'avez fait en soi un très joli monde. Crois donc que je me flatte et qu'encore dans ma tête, je ne juge pas bien que je suis une bête. Moi-même, j'en ai honte et dans la chose aussi, je ne peux plus passer pour une sotte que je suis. Vous fuyez l'ignorance et vous voulez quoi qu'il coûte à prendre du blondon quelque chose. Sans doute, c'est de lui que je sais ce que je puis savoir. Et beaucoup plus qu'à vous, je pense lui devoir. Je ne sais qui me tient qu'avec une gourmande maman de ce discours, je forge la bravade. J'arrache quand je vois sa piquante froideur et quelques coups de poing satisferaient mon cœur. Hélas, pour le coup, si cela peut vous plaire. Ce mot à ce regard désarme ma colère et produit un retour de tendresse de cœur si détonation espace la nature. Eh bien, faisons la paix. Va ce qui prêterait, je te pardonne tout et te rends ma tendresse. Considère par là l'amour que j'ai pour toi. Me voyant si bon en revanche, aime-moi. J'énerve encore, je voudrais vous conclure. Que m'en coûtera-t-il si je pouvais le faire? Mon pauvre petit bête. Tu le peux. Si tu veux. Écoute seulement ce soupir amoureux. Sans cette nuit et jour, je te caresserai. Vous jeûnerai, baiserai, mangerai tout comme tu voudras, tu pourras te conduire. Je ne m'explique point et cela, c'est tout dire. Jusqu'où la passion pour te faire aller? Je suis tout prêt cruel à te trouver ma flamme. Tenez, tous vos discours ne me touchent point l'âme. Horace avait vraiment en fait plus que vous. Ah, c'est trop mon travail, trop poussé, mon gourou. Je suis vraiment de ton best friend aussi.